Es el año 2092 y nadie estaba preparado para lo que vino después. Tal como la cordillera que miramos, pero que no vemos. Olvidamos a la luna y su poder sobre las aguas. No pensamos que su cara manchada le diera ritmo y ondas al Mapocho. Nos chorrió desapercibido e improvisadamente presente. Ahora ese río va buscando su brazo perdido. Mueve sus dedos ausentes y con ellos entra a la ciudad. Lento, pero sin posibilidad de detener su orgullo de nunca haber sido transparente, raras veces azul. Sobreviviremos a las aguas, como en un peuma, nos volveremos peces y nos iremos Mapocho abajo, mientras el río hace realidad el sueño de recuperar su cauce. FILLKE PEWMA.